khut bengin pahtawi ziahziah ni ei. Halleluiah, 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 halleluiah. A nuam theithei in tu phot ni le. Lai Siangtho hong sim ning. Tuni i thubulphuh pen, tukum i thubulphuh hi pah a, Jesus is coming soon. King James Version hian va ka et leh, Jesus coming quickly. Bang, ya, bang version ka et leh, Jesus coming suddenly. Kici leuleu. Ei a bel hong pai baih ding hi. Hong pai vat ding hi. Hong pai vat ding maw. Theih loh kikal ah hong pai vat ding. Tua ahih ciangin i thulu tua teng khempeuh a gawm hi ni in a Lai Siangtho hong sim ning. I Lai Siangtho tang teng mah sim phot ni in a, tuate, lungdam kote innkuan a ding a, a inn sunga hong suak mahmah bangzah kum maw, 2023 ahi kum a hong suak khat, tua zong sim beh ning. Jesu in kei a hong pai baih ta ding ka hi hi. Hih laibu sunga a kigelh thu a zui mite mi hampha ahi hi, a hong ci hi. Hih thute khempeuh hong genin teci a pang mipa in, kei hong pai baih taktak ding hi, hong ci hi. Na cih bangin hi ta peuh hen, Topa Jesu aw, hong pai ta in. Hi maw kai ve. Topa Jesu hong pai ta in, Johan in ci-in, ei pawl in, khawl lai uh zi nei nai kei ngei, a ci khawng zong om thei lai mah, tu laitak Topa tua dan mang mu om le maw. A ci ngam ding khawng i om dia le. Hong pai ve phamawh kei e, a pai, nong nusiat veve dia ci khawng i om kha hia le. Tua hi in a, Jesu pai ding a ngaklah te hiang cih tua zong kigen hang ei. Korin masa lian 2 a neu 9. I lungdam kote innpi sunga hong suak Lai Siangtho, hong piak Lai Siangtho tuni dong keima Lai Siangtho zah dongah ka lung a nop mahmah hi ei. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu in, thu pen Pasian in amah a it mite adingin a bawlkholhsaksa ahi hi ci-in i thei hi. Khut beng ziahziah dih ni ei. Halleluiah, halleluiah. Hih Lai Siangtho pen khum mahmah sa ngei, nuam sa ngei, khum ngaungau late khumsak dan in a khum ngaungau Lai Siangtho na ci ngei. Kha le tuni in a i thulu Jesu hong pai baih ding. Jesu. Hello. I nop zaw vaw, tawi. Tawi, tawi loh lam kei kizang. Hello. Ha. Pai nai kei deuh. Pai thei lo ia. Hello. Hello. Ia pai thei na. Hello. Ngah lo in teh. Tuni in ah lungdam kohna hong nei Sia Michael te innkuan tungah nakpi paktak pawlpi lungdam hi cih ken hong pulak hi nuam phapha ing. A masa in ah Daniel te nupa tawh kisai tawmkhat hong gen nuam ing ei. Sanggampa Daniel pen ko ka kithuah uh sawt ta ci ni ei. A kum 20 gual bang hi to tai dah. A naupang lai ci dia maw, a tangval cil lai ci ni mate, a naupang ci leng zong gol ai ciang an khawng pia kei kha le. Tua a kipat ka kitheih uh in a Franklin pek maw, hih lai-a honpi khat kuamah hong tung nai lo ding. Tua pan a sang a kah hi in. A hih khempeuh pen a hih giapgiap khat hi. Hat le citak a hih vanvan khat hi in ah, American football te a kimawl hi. A liang khawng a vum ve nana ahi hin. Hih pen a taktak mah ding maw le ken ci-in, kei ngaihsutna tua pen i liang khawng kitan kha leh met ding maw ci hi na. Tua dana nasep sangkah laisim a hanciam hi na. Ngaihsun leng tua bawlung sui a paipai lai maw, tua a let khit a bawlung sui a paipai khawng na semin ihmu loin bawlung sui paisuak cih khawng hau peuhmah ei. Ei bel nai 4 nai 5 sung na sem leng a nasem mahmah a kibang hi maw? Luilui kei maw, hat kisa mahmah. Tua hi cianga a citak mahmah ka tuat hi nidang a kipan maw? Pasian lamah cihtak loh khak ding ka lau mahmah hi na. A man tetti a panna omin tawmvei sung mah zong sep nop hau ve maw? Lawm ngai zong hau cih bel na kithei siam unla, no tawh na kingaih maute tua khawng kan kan lo di maw? A yang ko thei zaw e, no sa. Khual khawng a zong sushi zial, a zial lai bang tai to ci cianga tai suk ihmu lo a, bawlung sui, sushi zial ciah suk cih bang a om gawp khat hin. Ahi zongin tua bang om gawpna pan Topan dan na sam mai ve. Topan a sap pan a khih vilvel hi na. Tua pan kipat tuni dong pawlpi le pawlpite siate zong kuamah i hilh sanga a hoihzaw Pasian hilhna a ngah cianga nasiatak ang kikhel a tuni dong Pasian a it hi ei. Topa minthanna ngah ta hen. Hong gen lai bang ko lamdang salua tua banga a om thei ding zong tuan lo maw? Tua dan hi na Topa in hong sapsak in a, hong letsak in a, thupha hong piaksak a, tuni dong Pasian thu ah tua pan a kipsuak vilvel hi na, thusia lasia ngaihsun nawn lo maw, bangmah sep ding bawl ding a tuamtuamte ngaihsun nawn lo in Pasian thu hong khang kipsuak ahihna tua, tua vai a, Pasian a sapna vai, a haksat tuanna, a tukna vai, a luakna vai khawng no na kidong leu cin zaknop mahmah khat hi cih tua. A nihna ah, nidangin Daniel hi na, pa a tang Daniel hi na, tun bel Bu Daniel a ci thei peuhpeuh ci ta dih heng ei. Khut beng ziahziah dih hei. Halleluiah. Doctor lopi khawng doctor i kici sang ahi taktakte i cih kul e maw? Online doctor tam peuhmah e maw? Doctor tung a cih khawng om in, doctor nuai a cih khawng om in, i katkat le min a eng cihna a piakna hi e maw? Tua khawng om in ah, tua kipat pen a ci theite in ci leng hoih ding hi. Ahi taktakte i cih theih pen thumaanna hi. Eite a thumaante hi lo hia? Halleluiah. Ahi zulzulte hi lo maw? Tua hi cianga i pawlpi sungah thu i ngetnget pen a gah i muh lam khatvei, khatvei te i mah man tel lo mawk hi ve. Tunin Bu Daniel tungah i tel manin Topa in minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho sungah Daniel cih omin, Joseph cih omin, Jacob cih omin ah, Lai Siangtho min hoih tampi tak omin, tua lakah amah zong Daniel pa in ah, Lai Siangtho sungah Daniel mi thupi suaka kumpi huang sungah a om mah bangin, Topan ei kianga Bu Daniel nang sian khat muang kumpi huang sungah thupha a suak ding Topa thupha hong piaksak ta hen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ding hiam? Min pen a Lai Siangtho sungah min i vawhte omin, Lai Siangtho sung bek hi lo. I min mahmah a hoih le zong i min zahtaka gamtat ding Topan deih hi. Pa Thang Muan Lian in Tang Thang Muan a lian ahih lai a thugen ka mangngilh loh, ka mangngilh theih loh khat om hi. Ka min mahmah zong Thang Muan Lian hi a, ka min a banga ka om loh khak ding ka dah mahmah hi ci ve. Tua pen a neu a tangval no lai hi. Tun bel papi hi ta in maw, mawinu pa hi, hi gemgam in maw. Tua khawng a gen a ken maw, ama kum le tua a kampau pen sen, a sen sang sa lua kai ve. Tua hi ciang min hoih pipi sang a cih khawngte maw, na niam kha dih uh ei. I min zong ngaihsun a gamta ding. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng dih ni, tua mahmah ken thupi sa ing. I min khawng sang hen han in. A sang a ciam le na heh kei un la maw. I gentehna lah hi a man lah hi veve maw. Gentehna ci-in a man in gen kha zel. Tua zong vai sah tak ei. Tua vai sorry ci ni in ah, i gen nop bel Bu Daniel hi. A min mah banga Pasian zahtak in ah, Lai Siangtho sunga Daniel i cih i gengen mah banga, hih banga om theih pen nakpi tak ka lungdam hi. Nakpi tak i lungdam hi. Topa lapsang mite hi dingin ah lametna nang tungah pawlpi in nu le pate sanggamte in hong nei hi ung. Kong neih mah bang Topa thupha hong pia ta hen. Na nupa sungah Topa na hong sem ngiat ta hen. A nu birthday a bawlsakin siate hong sam hi. Birthday letsong a piak pen lai lian het lo e maw. Hih cia hih khat hi na, dena lai bawmno khat hi na, lai bawmno khat hi na. A hua sungah bang om tam maw ci-a, a nu le pa in zong thei lo. A lakkhiat a, a phauh a, a et leh Lexus tawh hi lian. Nu birthday letsong a pia pen mawtaw 70,000 val man a pia amah hi mawk hi. Tua no kiteng nai kim do. Tangval lai e. Tulai ei i tangval lai, nute kiang pate kiang pa sum ngenngen nuam a khuadakdak lai ven. Aman mawtaw pia cih mah pen a lamdangpi khat hi. Kei nangawn zong um zo lo hi, a nu in zong um um kei liang mah sing, nang bang cia hi cia cia hong pia ci mai e maw, ci na thei lo e maw. Ko ngaihsutna bel a bawm neu ahih ciang a sungah bel sui khi 1500 man khawng maw, sui zungbuh 2000 man khawng dia um tek e maw. Ka omna uh tua hi ei. A lian nainai sangah a neu a kipiak pen tulai a, a van, a gol, a tam man zaw hi leh kilawm e maw. Zan puan zan 150 man khawng puak nainai sangah maw. A lamdang ka sak mahmah hi. Mi a pia phial a om zongin i pawlpi sung le kei muhna a masa pen a ka tuat hi. Tangval lai-a tua banga gamtat, ngongtat hi lo maw. Thupha bawl a, a lianpi a gamta ngam amah hi mawk e. Tua ahih manin nu le pa thupha ngah loh phamawh e maw. A nu bang, tua khit a sawt lote ko mawtaw tuang, Sia Michael te tawh tuang khawm zel ci leng, a bill bang zai ci leh, ka inn man uh sang tam zaw ci e maw a bill. Na lian i sem ngam le na lian mah in i nung zui hi mawk hi. Tunin i zawm tat leh Topa zong na zawm a, i khal a i tat leh Topa in ei a dia khalpi in hong tang cih pen kitel mahmah hi. Tua hi ciang a etteh tak, nu birthday, pa birthday a bawlsak Bu Daniel te nupa hi uh ci. Topa in thupha piaksak ta hen. Zi hoih mahmah ang nei hi. Kilungdampih mahmah hi. Pawlpi a citak, upna a citak, pilna mahmah zong nei hi ve. En nu Nian Dim, Nian Dim khawh i cih ziauziau ahi ven. A taktakin Kawlgam khawng hileh lukhu, tua CO2 naupih uh ci hileh, ei Kawlgam ah nurse te maw. Taphua siamah pen a tuam ahi ve. CO2 naupih uh kici a hi a, tua thunei mahmah hi ve. Siavuante sanga thunei zaw maw. Mawtaw neite sanga mawtaw hawlten thu nei zaw, a hawlte sa nungzuiten thu nei zaw cih dan khat hi dah. Tua in ah a kiniamkhiat mahmah in Vanderbilt ah ei mi nursing a sem tam vet lo. A tam vet lo khat lak amah a pai ve. Angtang hai, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Bute nupa mi mawkmawk lo hihna kong gen nuam a. Tua ahih manin ah tuni-in ah Nurse Vanderbilt i cih zong America gambup top 20, 10 sung a diam thei nawn lo maw, tu lai zong research bawl khang in ah. America gambup a vah lo vanleng hoih cih sawm, zato hoih mahmah 20 te a kihel lai ve. America gambup ah tua lakah hong kihel pen ama angkawi hong hih pen kiangtang hi cih tuni-in ah gen nuam hang. A sep a bawl tampi tak om hi. A pilna zon dan, a hanciam dan, a sangkah dan, a galkap tentan, tun galkap tentan no a dangte in nong gen uh ciang hi in, aman gen khol loin, aman zong haksa sa lo ei, tam thei lo e maw. Na zong haksa sa kei deuh le kilawmsa hat pha deuh maw. A yang hatna tawh a kigualzo hi lo. I zat a i cihtak kei le maw, hat maimai tawh lumlum leng bangmah kingah lo. Pawlkhatte hat mahmah maw, thahat mahmah in a yang a zang lo ei cianga a bangmah lopi suak thei. Tua ei cianga tunin tua khat amau nupa vai tawm gen nuam hi. A nihna Sia Nunu Dim a lamdangpi khat hi. Ei bang lo. Khangluiten belhawm a gin ngaih sia ve. Belhawm a gin ngaih i cih pen bang a cihna hiam cih leh, a kiphatphat teng maw, a sung ah bangmah om lo a gengen teng pen a kiphat hi lelin a nei lo hi zaw ci. Bel pen a sungah bangmah om kei in sat leng, Kawlgam ah sanda piana bel sat cih khawng tam mahmah hi lo tulai. A sungah an a dim mahmah sat le ci ging vet lo ding. A hawm sat le cin ging lalai maw. Nu Dim pen tua dan hi vet lo. Ka muhna ah gen vet lo a sung dim mahmah a, a gamtang hi. Halleluiah. Halleluiah. A gen, a sepna i sawm a khat zong gen ngei lo mah. Gen lo luai sianga bangmah ama tung pan en zamel lo e maw. Sia Michael in zong a zak lo om le kilawm in bang hang hiam cih leh, tua ciang bang hang hiam cih leh ken hong zom suak ding hi ci. Ka gen nopna ah amah a sep pen a kicua nam hi lo. Tun pawlkhat pen na khat, bel khat sawm leng, na khat ka om leng, na khat sem leng, amah a zah li a zah nga a gen tam e maw. A kipulak tam mahmah. Tua in ah Nu Dim pen tua dan hi vet lo in a sep, a sep khempeuh a gen vet lo hi a, a gen a sep i sawm a khat a pulak khia lo ahih manin gil mahmah hi. Sing bang hi le gil mahmah hi. Tua manin tunin a tate thupha a ngah hi mawk hi. Ei bel i putham awng zakzak in i sungah hawm, i siapa upmawh sang na hawm kheukhau sia cih dan khat a, Sia Vung hi lo hia le, Kawlzang a te khat. Siapa na hawm kheukhau sia cih dan khat in. A sung, a puasam, a putham a ngaihte maw a sung na hawm kheukhau thei hi. A thei kha tampi tak om ding, Nu Dim pen nek khat bawl le a lungkham mahmah a kicin loh ding. A val nangawn i nek i kham khit teh zong piapia lai. Kei ka muhna ah Sia Awn Sian Pau zi Nu Niang le Sia Nunu Dim hi gel bel i kham dong an lui, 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 lui. I ciah dong piapia, piapia, ciah ciah tawisak lai. Lamdang ka sak i piakkhiatna bel tua hi na, hih zah nupi piakkhiatna hong nei tate thupha a ngah dingin a kilawm hi. Topa minthanna ngah ta hen. Sia Michael tawh Pasian nasem kum 14 sung kithuah ung ei. Ka duh le ka duh lo zong kitel ung. Aircon thuak zawh le thuak zawh loh zong kitel ung, mawtaw hawl khawm maw. Kei bang aircon hasak amah na khuhkhuh en la thei tuan lo. Puan khawng a omna daldal kithei tuan lo, tua zah dawh kitel. Zasan bang ahih leh kei a zasan hi lel ding, amah zasan hi dingin Kawl sing sawh lo ding cih dan khat hi in ah. Thak vet lo ding maw, a zasan bawl ding cih dan khat hi in. A kitel mahmah hi na, thupi sa ngei. I naseppih a nuam le a nuam lo i naseppih tekin kitel a, kei zong ka naseppihte a man zong tel mahmah ding. Nuam phangphang kei si e, buat cih khawng tam mahmah ding e maw. Tua hi na, kum 14 sung amah tawh na ka sepkhopna vuah thupi sa mahmah ing. Na siat kaih ngei lo. Amen. Halleluiah. A pension dong hi na, kiphasak lo, kiphat lo maw. Lawmte cih dan le kipilsak lo cih om maw. Kipilsak zong nuam het lo ding ve, kipilsak khawng tawh kithuah khawm kha leng maw. Hong hai bawlbawl ding in ah. Guai a kipilsak cihte maw, mi thu hilhilh, mi a taitaite hin. Tuate khia om zong nuam sam kei le kilawm maw. Kipilsak tawh kithuah ding zong ngap khol keng, kei bang hilhilh hong taitai ding hi na. Mi na kitheisak i cih khawngte kipilsak e maw. Tua hin tua bang hi lo na kiniamkhiat in a kha sungah zong hi nuamsa in a, kum 14 sung amau innkuan tawh Pasian na ka sepkhopna vuah, amau hawm, amau zong hong hawmthawhna le hong thuaklahna tampi tak om ding, Nu Dim bang zong om ding. Tulaitak na theih ding uh ah pawlpi 2011 din cila Siantuang le Nau Piang a neu lai e. Ka tup loh bek hi ei. Ka kheh khawng tawh a pha lo a ka suih hi ei. A suih kha lo dia ka suih e maw. Lau cih taka lau e, kei ka pai phei nak le. Bang ai ve mi biakinn kizang hi in. Hih bang dan a vom gen that a. Tua PK tutna nung ahi cin na belh nangawn uh. I kikhopna a nupi pitek vive a 40 val khawng nupi, papi le putek le pitek ve kikhawm in mu sehseh cianga zingsang nai 6 khawng kisam hi lian a ve. Ni khat ni zingsang nai 6 khawng kitaito zel ahi cianga. Tua dana hi in a taktak in ah mi pawlkhat hileh a khasia dia ve, a heh dia ve. USA khawng pa ciah ngam liang de. Zong a kikhawm lo liang di vaw. Tate tua bang ang kibawlsak ci a ciah, tulaitak bang na tate tak kem ve va ci, kem veve di na ka kem lel kikhawm kei na ci zong om liang mai di e maw. I lungsim bel tua zah a biakinn a kikem hi na, a kibuai mahmah hi na. Hi lai a siamte pawl khawng nungak neu lai hin maw, a hong hihpih khempeuh thei ding. Kikhop khit ciang nai 1 bang na kisem hi na. Tua lai nangawn in a Siantuang le Nau Piang pen a neu lai hin om maw cih taka om maw ei. Lai teng kai khawm maw, pai phei ka khe ging a zak nak le Adam in Pasian khe ging a zak ciang lau in ka bu a cih dan amau zong tai phen sabuai nuai kha bu ve maw. Kei zong dong tua mau hi. Ci tai khe leuleu. Tua zah dong a hin khasia het lo. Kisang siam mahmah ka hi uh a, tuni dong paukhelhna, hawmkhelhna mah le zong amau cinsak het lo inah, thupi ka sak mahmahna hi. Pawlpi itna le Pasian itna tawh i nasepna khempeuh amau zong hong sanpihna, kum 14 sungna ka sepkhopna uh ah, kinialna, kitotna, kihawmthawnna cih zong ka nei phial uh zong, kei bang zong thei keng, amau zong hong theih le zong hong gen lo te, kei zong a thei lo hi mai inah, tua zah a na semkhawm ka hi uh a, tuni in amau lungdam koh ni in zong kum thak ni tawh kituakin ka gen theih pen ka lungdamna hi cih tua teng amau tawh kisai in gen ngei. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Pasian mizat mahmah innkuan tawh hi inah, Sia Joseph zong, ko a dang tunin, Bu Daniel te i lungdam koh ni ahi, amau bulphuh zaw deuh i gen ahih manin ah, Sia Joseph te, Siamah Vung Bawi bang ci leng ni 40 antang a susi zial hi. Ei ni khat antang di ci leh zong i pai a ni a bei ma, guai, Satan nasepna hiam ci thei veng, ci mai veng aw. An ne lo ding a, antang ding ci leng i gen khit ciang i gilkial pah mai veng. A nidang zong maw, a tua hun ah an kine tuan lo e maw, 12 nai 1 ah zong an kine tuan lo. Antan ni ding pen zingsang nai 9 gilkial khin deuhdeuh vo. A tua in, Siamah Vung Bawi pen tua banga an ne lo a, susi zial a ni 40 a tang hi. Tua bel lamdang a sa hing, na a sep zawh maw, a nungak lai hi inah, Franklin kam lai hi in. Tete Sia Joseph zong sang kah to, a nu vek ua sang kah to inah, sangkau hanga pawlpi in bangmah kipia zo lo maw. A hi thiamthiam vive tek i cianga, a sangkau bang ngaihsun leng ei nitak kikhawm nai 9 pana Indianapolis a tai to hi. Tua hi leng ei, amau gen that ei hi leng hehpih huai tak uh ci khawl mai vua zong kici thei dia maw. A hiang na hoih a semte hehpih dingin a hianga hehpih siam kisam. Tua hi tua banga kimakaih innkuan hi Sia Joseph zong hi na, siama theutheu zong hi. Hi na tun a cian lai sian tuang bek om lai na Chicago khawngah a kimawl vitvit hi. Amen. Halleluiah. Tua hi na Topa in innkuan hoih innkuan thupha hong piakte hi na amau thupha a ngah, amau innkuan Topan thupha hong piak pen amau bek hi lo i pawlpi a thupha i ngahna hi ci-in ah kong simsak a, amau lungdam koh loh ni khat in tua gen leng hong kilawm lo ding ahih manin tua pen tunin ka hunpi mahmah khat in zong tua ding Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Jesus coming quickly. Topa hong pai ziau le lo a ci ngam dingte hi ta hi ve. Topa hong pai baih ding i sok e, phamawh lo hong pai le zong leng vit ding hi ta maw. Tua hi ciah tua hanga tunin i thubulpi tua hi ve. Tunin tua dingin Topan thupha hong pia hen la. Tua ciah Lai Siangtho ka simna khat ah tuni dong ka Lai Siangtho sim den khat ahi. Siate in vak thunget ding amau in pan kipan den in ah zingsang breakfast ne in ah thungetna ka neih un un ah ka lungsim sung le ka mitkha ah hih Lai Siangtho le amau innkuan musak mawk e. Kei muh danin bel sian tuang melin te gol pian in a vom cih dan khat a hong dawk in ah, aw mi thupi khat om ding hi cih bel um ing. A hiang in ah aw tawh ka zak hi lo ahih manin ci-in ah tua ni panin ah hih Lai Siangtho kei a ding le amau innkuan a ding laksak pong a tha ka ngah mahmah khat hi. Ka siate zong thei inteh, kituak maw kituak lo thei lo. Inn vak thunget kum khat tawntung kei bek, kei in hih bekbek simsim in, a dangte geh thei kei zong Sia Michael in himah en hong ci thei in um ing amau innkuan lakah maw. Tuni dong Topan mitlian mithupi khat a bawl ding om veve dingin lam en ing. Amau khang ahi kei zong tu le ta khang om thei veve ding cih pen tua a inn uh a thu ka ngetna pana nasia taka ka lungsim a nosuak cih taka nosuak in ah, kei mahmah i zong ka thalakna khat hong suak kik in nuamsa mahmah ngei. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah Mangmuhna Lai Siangtho pen Johan in Patmos tuikulh pana a muhkhiat hi a, tulai Lai Siangtho le Revelation a cih ciangin ah hong kilak, hong kilak cihna hi a, a hianga Sia Kam Khua Thang in Mangmuhna ci-in ah Mangmu cih taktak a khiatna thei leng kei bang mansa zaw ing. Direct a kilak cih pen a kilak tam mahmah lele. Mi khatpeuh kilak ziau, mi khatpeuh kilak ziau. Hih pen kilakna maimai hi lo in ah Pasian in mangmusak. I pu i pate zong mang a mute ah mi kilak maimai tawh kibang lo in ah thutuam khat theisak ahi ve. Gentehna in ah mangmute in ah tua si ding hi, a kha tua lai pai in haksa hi cih na mu ciciat ahi ve. Tua hanga dawi upnate amau tua dana misite kikholna om in tua bang tua bang om in a, om hi a cih theihna pen mangmute ahi ve. A kilak maimaite hi lo. Tua manin ah Mangmuhna cih pen kei bang khumsa zaw ing a hiang ut ut cih theih lel maw. I gennopna Patmos tuikulh ah Johan tungah Pasian na kilang a mang na mu a, a piang ding thu hong lakna thu hi. Hih hong lah ciangin ah bang hong om hiam cih leh Johan kician mahmah ahih manin vangam tun ding, Topa laktoh ding kician mahmah hi. Ahih manin ah Topa pai ding lau loin hi ta hen, hong pai in ci ve. Tua ci ngam ding Topan a thum mite thupha hong pia ta hen. Galpi khawng laulau ding hi lo. Gal thu, sa thu, natna thu, leitung siatna thu na zak leh, aw, Jesu hong pai ci kuan ciang tua bang piang ding a cihte hong pai a, ahi ding mah hi a ci thei ding hi ve tua hanga. Jesus coming soon. Amen i cih ding tua hi ve. Galpi thu, leitung zinlingna thu ngai a gen a, lau liang a, a gengente pen thu um lote ahi ve. Ei pen patau lo ding, amen. Na dip zong kosak kei o. I dip zong kosak lo ding. A gen hi ven. Ka hun a nai kuan ciangin tua bangin a thu hong piang ding saih maw, a saih. Ei Zomite a saih a uk mahmah hi ven. I uk dan bang ahi a. Cikpi ham le a laute hi ve. Cikpi tun khangnote bel an bawl din pai suk hi na. Ei pawl bang cikpi lau a, nute lamah tai vive. Khuazing kihta a lum ngam lo maw. Tu dong khuazing kihta zong om lai ve hang. Cikpi ham le tua piang thei. A diakdiakin zulei in lam suk kan le kigual lel ma pai lo ci. Ai le zulei a om lohna khuate bang ci di pai le. Tua dante saih a ukte ve. Tua mah bangah Topa Jesu in ka hun a nai kuan ciangin hih bang piang ding, gal le sang piang ding, zin zong ling ding, ni zong mial ding, kha zong sisan suak ding. Kha sisan suak nawh mahmah hi maw, tunai bang ni nangawn suak lo hiam maw taw. Tua bang hong hun hong tun ciangin ka hun hong nai ta hi ci-in na thei un. Amen. Tua bang hong om ciangin dipkua in lungtang natna ngah un ci lo ei ve. Ei bel tua bang tun ciang ka laisai lauhuai tak ei. Kilau phawn ei maw. Thu um mite kilau phawn ding hi lo. Amen. Halleluiah. Aina. Tua bang hun ciangin ah Jesu hong pai, hong pai ding hi ci-a Pasian lamah thala a kikhop hahkat ding ahi ve. Piakkhiatna hahkat ding. I neih sunsun lungdam kohna tuni bangah zang ding. Cil tentan lo ding maw. Lai Siangtho cil tentan hangah hau tuan lo tam mahmah ahi ve. Piakhia ziahziah na pia hau veve ci ahi ve. Topan thupha hong pia ta hen. Na piakkhiat zahzah pen na hauh nading uh hi. Pasian kammal hi. I piakkhiat zahzah pen Topan tua dungzui-ah hong thuk ding bek hi mawk ahih cianga, piakhia kei leng Topa zong pia lo e. Ei cil kei leng Topa zong, ei cil leng Topa zong cil. Pasian bel ei ziazia a hong tase maw. Tua ahih cianga tuni-in ah Pasian hong pai baih ding i cih pen leitung zia in i et tak ciang nai ding hi cih a kitel mahmah. Tua leitung zia nai dinga launa, linna, patauhnate hangin ei lungkham ding hi lo a, kiging semsem ding hi. Amen. Halleluiah. Kigin semsem nading ahi ve, lau nading hi lo. A nihna ah biakpiakna le phatnate i hanciam nading ahi ve. Topa hong pai baih ding hi cih pen otna tawh bang tawh kingah lo. Pasian thu i hat nading, hong pai baih ding hi mawk ahih ciang cia lawptaka Pasian nasep zong hanciam ding. Hong pai ding ahih ciangin a na sep nawn kei ni, na inn zong lam nawn kei ni cia thadah ding hi lo. Lawp ding, amen. Aina lawp semsem ding, kikhop khawng hat semsem ding. Sawma khat khawng mantak pia ding. Piakkhiatna khawng hahkat ding. Piakkhiatna gin le bilpil sak mahmah ding maw. Tua dinga Topan a saih hong gen ahi ve. Hong pai baih nading thu. Tua cianga hong pai baih ding hi ci a gen. Den a gen mah banga quickly, suddenly a hong pai vat ding hi. Topa hong pai ding ciangin ah, khai, nung mai nipi ni bang pai hi le tunipi a vaiba, Topa kei hong pai ding hi ci a vaiba khong ngat hi lo. Siate kiangah na gen khol vo hong ci lo ding. Halleluiah. Hong pai vat le na leng dia. I leng dia, ei teng bel leng sam lo dia mataw. A leng lo di khong nam pian vua le den ciang counseling kinei thei hi. Ki-um taktak kei veng aw ci khong i om hia le. Tisia sam veng aw ci vive hang ei khut beng pongpong dih ni. Halleluiah. Ngen nungte bangah a lomlak le pai dia cih dan hi lo maw, Sia Thawn in bel a khuapihte lo hia mataw. Gupna vantung rep Topa rep ciang pai le i leng tek diam ci-in ah khatpa in bel Kimuang pha lo ciang a malmal in hong lak le bel pai kei ning, hong lom lak le bel pai ning a ci dan khat a. Hong lom lak khol lo dei cia malmal ang la ding hin maw. I gen nopna ah tunin Topa hong pai baih ding ahih manin Pasian nasep hanciam ding hi hang. Piakkhiatna hanciam ding hi hang. Leitung sawt nawn lo ding hi. A sawt zongin ei sawt nawn lo thei hi. Hauhna zong sawt thei sawt lo thei hi. Pasian a i piakna a te bek kip hi. Mihau mahmah tampi tak a zawn ciangin a kisik bang hiam cih leh, Pasian nading ka piakkhiat loh kisik ing ci hi. Piakkhiat theih lai-a, i sep theih lai-a i piak pen a mi hampha mahmah hi ve. Mite piakhia nuam napi a piakhia thei lo tampi tak om ve maw. Piak ding a neih not loh teh pia nuam panpante i ve pen. Kisik denden mai e maw na khempeuh. I kisik loh nadingin piakkhiatna hanciam ni. Amen. Kikhop hanciam den ding hi hang. Mainawt ding hi hang. Nung kikik lo ding. Amen. Aina. Nung sohsoh lo ding maw. Soh, soh, soh a cih dan a. Oi, kia ei ci ven maw. I sohsoh le bang ci dih ta. Ke ding. Kawl, Tedim ci lo maw le. Mawtaw ensak. Hong soh ning in ah, hong en o cin, soh amah kham lam ahih cianga, a mawtaw a nung na khat in soh cin, aman zong soh, soh cih ciang, tel sam hi lo dia. Khawl lo ci lo cia, soh, soh ci ci a soh, soh leh ke na kesuk e maw. Soh pen hoih lo, bek pen hoih lo maw. Tua hi ciang mainawt ding, amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni i lamlam khong maw. Ei hampha hi. Pasian i phatphat khong ei hampha hi ve. I lam laitak khong hong pai vat thei ei. Hong pai vat ding ci ei Lai Siangtho in. Hong hilhkhol lo ding, pai ding khong hilhkhol lo ding, hong hilhkholhnate tangtung khinta gal kidodo maw tun. Taiwan bang um ci kei maw Senten. Ken bel sim in ah, a kilak vua le zong bang phamawh mau hi ven. Cin a hei niang tawng om eite bang ci ta maw ci ci maw hai long sia. A yang bang lo khat piang dih le, se America ten bel Taiwan a America biteng cia vo a cihte bel hong ciah thei sam lo dia cih khat maw. Taiwan bang tu laitak lawmten um cih lian ahi cianga no bel zong phawksak sam no cin. Bel Taiwan a cih cia o niang tawng om bang a ci ta maw cin. A yang tua gen leng lai a, a nu ihmu thei kei leh ei zong ihmu thei lo pah dih teh cin gen ngam lo e, tun ka gen cil nai ei. Innkuan khat nupa khat zong khat ihmu thei kei leh khat kilawh in maw. Lupna tungah kinilnil hi lo in a. Ei, tua zong gen lo dih ei. Na delete, na delete sak vo. Tua ahih manin ah tuni-in ah i hanciam ding pen biakpiakna hi a, Pasian a ding sepkhiatna hi a, Pasian a ding piakkhiatna hi a, lungdam kohna hi. Amen. Lungdam kohna hi ngiat hi. Topa sungah lungdam lecin na tha hong hatsak hi, Jeremiah, Nehemiah sungah kici. Tua ahih ciangin Topa sungah i lungdamna in ah i tha hong hatsak ahi ve. Tuni-in lungdam a kote maw, lungdam a ko theite maw, a tha hat hi. Tua dingin Topa in pawlpi thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin ah Topa hong pai vat ding ahih manin ah mainawt dih hiang, lungdam ko ding hiang, kikhop hanciam ding, lam hanciam ding, Pasian phat hanciam ding, piakkhiatna zong hanciam ding hiang, sepkhiatna zong hanciam ding hiang. I genna khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Chairman pa ap kik ni.